Ngicela sivule incwadi yaMateyu sahluko saka 11 sifunza khona from verse number 28 siya kuma verse number 30. Bese ngicela uyasifundzela make. Wotani kimi nine nonkhe lenikhatsele nalenisindvwa imitfwalo, ngitaniphumuta. Bekani lijoko lami etikwenu, nifundze kimi, ngobe mine ngimnene ngitfobekile ngenhlitiyo. Khona niyawutfola kuphumula kwemiphefumulo yenu. Ngobe lijoko lami lilula, nemtfwalo wami awusindzi. Praise the Lord. Hey. Bazalwane, simemo lesi lesentiwa nguJesu ucobo lwakhe. Akathumeli nemuntu wakhuluma yena. Myself basho njalo. Uthi wotani kimi. Kunemagama lengicela kuwacaphiya kulesingeniso salesifundo sethu lamuhla. Ligama lekucala uthi wotani. Uma umuntu athi wota usho ukuthi yi-invitation leyo, simemo. Noma ngabe bowesaba kusondzela kuye, kunebantu abakhulu la emhlabeni lo sinawubabona usondzele ngoba bahlala rightly bagadziwe, funa bese nibenta sibenta silo sengubo, bayagadwa, awusondzeli kalula. Na ufuna kusondzela ufuna ufake i-application, utichaze ukuthi ungubani, uchamukaphi, ufunani. But inkosi yasemazulwini ithi wotani. Lesa simemo bantu nabakumema emcimbini wabo, usually baye bakumeme bakhethe labanye, angisho bonke, bakhethe ngekuthi uma uda utawudanani, bathi RSVP. Angithi uyasetha uyasetha, yathi ya bona na bayifikile bangaka, nalo etena 10 rand, etena nembuti, etena nkukhu, hayi i-jackpot ngiyayishaya. Ngiyabekisa, angisho ukuthi sonke isikhathi kuba njalo. Bathola lutho kuwe labanye bantu, kepha lo uthi wotani. U-invite abantu lengitawuthi lala bakuthwele akusiyo into lemnanzi. Uthi ngifuna nalihlobo lobantu lolu lolukhathele, lolu olusebenza kamadima, lolu lolusindwako. Hey, bashisha labantu. Uthi ke ngifuna labo ke. Wena lo ngakakhathali, wena lo ucabanga usesekahle, don't come, wait. But mina ngi-invite naba lekuyenteka bayasesa. Sincane sana imbongolo lengangayibona ilasha umthwalo iya esigayweni, bayilashisa emasaka amagogogo izibhembese, ibe solihamba iya phambili. Angithi ngasi lo mdzala wathi insuku uyabuka, seyish kunebantu labafana nana imbongolo, bayi bayasindwa labantu nemthwalo lemadima, ase ngibakhulule kuyo. Wotani, come nine special. Bafika bamkhuta Jesu ngalelinye ilanga. Uthi Jesu, hey, kahle nini nabathi uthi ngabe abeyati ukuthi lo muntu la ungena kakhe usoni, kube bade ngabe ngeke angena angumprofeti. Uthi Jesu, manini lophilako akamdzingi physician, but logulako udzinga physician. Ngigcotshwe lapho laba babaleka khona labanye, mina ngifuna kuya khona. Uthi ke Jesu, wotani. Lokho ukukhuluma ngestruggle empilweni, you are laboring, ujulukile, uthola imithwalo. Uyazabalaza. Uthi Jesu, I see people bastrugglisha. Come. Buyani. Uthi ke Jesu, mina ngitawufike ngininike. I will give kuphumula. Umsebenzi lowendako ungakubulala. Usebente usidzimate uthi dzim phasi ufe. Uthi Jesu, I want to give you rest. I want to give you rest. Uthi bekani lijoka lami kini. Seyini ke leyo? Take up, say responsibility leyo. Kunento letawentiwa uNkulunkulu akwentele yona. Our pastor last week ukhulume amagama which struck my heart. Nakathi uma sifika ezulwini labanye bayawumangala bakhanze ungene umuntu uthi awunawu la. Uthi uthi lowo umbhekile uthi utambona akhona ungamboni, sawu kusho ukuthi ngidukile. Kwenteke kanjani? Because kukhona lokwentiwa nguJesu mahala mi akuphi. Uthi Jesu lalabadziniwe labakhathele, I want to give them rest. This is not supposed to be. Kusho Jesu. Funa ukunika kuphumula. Phumule. Athi lo mbhali bakhe uNkulunkulu ubanika sinkwa balele baphumulile. Ngiyalikhumbula ngoselvesi. Kukhona uNkulunkulu akwente. Phumule. Asilomunye causing waves without sweat. Ungajuluki but kwendeke tinto ngile grace. Uthi uNkulunkulu ngifuna ukukuniketa kuphumula. Ase uphumule. So usebente kakhulu wakhathala utame yonke imitamo, but I want to give you rest only if ungesonzela kimi ude. I want to give you rest. Mane bantu bayathanda kusebenza nalapho kungakafanele khona, babhizi bajulukile, basebenze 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 ngoba bacabanga ukuthi ngalokusebenta kwabo nokuthi khandla kwabo kungazuthi ngikona lokubaqualifya kulokho, kanti kulesinye isikhathi kukhona loniketwa kona mi mahala lokwentiwa uNkulunkulu. Na liBhayibheli selithi ke bekani lijoka lami kini. Seyini manje lokho? Ngoba phela sengithole kuphumula. Uthi Jesu nifunze kimi ngobe mina ngithobile ngenhlitiyo, ngimnene ngenhlitiyo, khona ke imiphefumulo yenu iyawufumana kuphumula. Now this is amazing. Jesu uthi tena sida utasinika kuphumula. Sengisebentelani manje kuze ngithole kuphumula kwemphefumulo? Njani? Lithi eliBhayibheli nasifika kuJesu siyasindziswa ngithi. Bese lithi work out your own salvation. Hawu, njani manje? Ngoba sengisindzisiwe. Sengisebentela kanjani? Kunengcenye lento kaNkuluNkulu. Kunengcenye lento ngumuntu. Kuyahlangana. Phecelezi ngaphandle kwaNkuluNkulu ngeke sikhone. Kepha ngaphandle kwethu uNkulunkulu ngeke akwente. Le invitation ibita kusuka umuntu athi inkosi sengivile, ngimi ngiyatibona, ngiyati assessa, live lakho lingikalile langibona ukuthi yathi ngivele ngiyasindwa. Vele mbamba ngiyasebenza ngijulukile. Manje lemjuluko yami angiyibona, ngibathe ngihamba isikhathi, kuhambe ema-hour, kuhambe emalanga, ukuhamba tinsuku, ngibathe ngibuka emuva ngathi angiboni ukuthi ngijuluke kangaka kwentekani. Hayi, there's something wrong. Can you give me rest? Hey. Usho njalo Jesu. Uthi ke Jesu, hey, thatha leli joka lami ulibeke kimi. Uthi bese uyafunza kimi and learn of me. Kufunza sengibe nemalanganyana ngiphila nami emhlabeni. Ngaqala nini ukufunza? Fortunately thina labanye azange sayithola preschool, asingenanga khona. Kube sasithola preschool, hey, ufunza usuka kubani uyofunza kuyoze kube nginini. Kufunza akusi umdlalo kulesinye isikhathi. Kuyabida, kuyabida. You spend money, sometimes you dedicate time, you forgo buthongo, kube khona tintfo lotsi kwanyalo asekume because ingqondo yami nemgomo wami ngifuna kuphusha nako kuze kuphumelele. That is where some miss it. Balahlekelwe ngilokukhulu ngalokungekho because abafuni ungena ekufundzeni. Uthi Jesu, once you come you must take responsibility, ungene umgwaqo wekufundza. Learn from me, learn from me. Uthi leli joko lami lilula, easy, mthwalo wami awusimadini. Uma singawuthathi lo mthwalo waJesu, sitawuthwala umthwalo losinzakho. Ibingcondo ikuyenga ukuthi uyathi ngikahle la ngikhona khona, awusikahle, angisikahle until I pick up the yoke. He knows angiNkulunkulu nakehle ezulwini atawungena enyameni, angene endzaweni yami. He knew ukuthi without him we can't. Asingawudebeseli le invitation, siyithathe. Uthi lilula joka lami, lilula. Ekugcineni uthi ke you will find rest, ndawuthola kuphumula kwemphefumulo wenu. I-reward every time after learning. Nasebafake tigcoko, bafake imindanda, imijiva, sebagraduate, kungathi kusulwa tinyembeti. Athi umhlabeleli awuze awusulwe inyembezi, angithi after a long struggle, after work, kufuna uthole umgeza ticket. Kuthiwa umgeza ticket yini? Gezeke ticket, ujabule, ukujabujabule. Ngisesikolweni kuloya mnyaka le, uthi lo mnakethu uchama kulelinye live, sifunza nabo, ufunza lokunye lakufunzako. Sibuka tindzaba ke, nasibuka tindzaba, there's something that has happened in Africa le ngasekhaya kubo. He sees these people, hey, yathi baphila in abject poverty, ipoverty labakuyo, kunetifo, bayagula. But naku lo wangithenza ngaye, uthi bagula, bakupoverty lenje, they are struggling. Uyababona ukuthi yabona labantu laba bastrugglisha. Uthi but they are refusing to take Christ into their lives. Uthi I pity them, I pity them because they are suffering now. There is no relief for them, because if you suffer now ungamfuni Jesu, utakufa. Emva kokufa uyaphansi, uya ekuhluphekeni nokunye. Why would you suffer now and suffer then? At least asewuzama impilo yakho uyishintshe, uthi bukele wena, cabangele wena. So no, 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 I can't be carrying le mthwalo longaka, angeke. Not when there is an invitation, not when there is somebody lothi ngidakuthwalela, bisa kini. Why would you hoard? Uyigcinelani, uyinkonkosheleleni imithwalo lekusinzakho? Ayisidi muntu. Usi lo mhlabeleli, tinyembeti teminyaka ngeke tincedze lutho, nguwe Nkosi losusako ini dona nemthwalo yemuntu. Umbhalo uthi indvodzana yaNkulunkulu Jesu wabonakaliswa so that atawuchitha yonke imisebenzi yaSathane. Inkosi ayijabuli nayibona umuntu lemdalile athwele imithwalo kamadini, especially athwale imithwalo kanti akusafanelanga ayithwale ngoba sowayithatha yena. Inkosi ayijabuli, akusibo buchawe lokuze yathi nangitawufakaza ukuthi hey bazalwane, yathi mina ngijuluke ngajuluka kwaba amatima kwaba kanje. Uthi wena ngicabanga ukuthi sebuchawe lobo, akusibo buchawe. Asengimhlebele, kodwa ke angisho ukuthi bese niyangiceba. Kunebantu labajabulako uma bendlula ebumadimeni. Angibekisi. Ungathi une wheelbarrow uniketiwe amathuluzi. Kuthi ungamthatha lo simende la uyommikisa lapha. Ukhanza umuntu ashiye i-wheelbarrow athatha simende amcukule hambe naye awubeka le abuye ngala. Uthi yena nabangibona ngijuluke kanje bathi ya hey lichawe leli. Kanzi you can take this thing uyifake ku-wheelbarrow kube lula kuhambe kalula. Mina ngithi akusibo buchawe lokuthi utawufukuza ufukuze kanti seyikhona indlela. Uma ungafunzi kepha utayibuka lento le hambe uye phambili kungati kungati kungumthwalo lomadima kuyinkinga. Kungako Jesu uthi ke wotani kimi, thatha lijoka kube nguwe decision yami nawe, bese uyafunza kimi. Usho njalo Jesu. This time ngicala kuba necomputer, siyayithatha sihamba siya endlini siyosebenta. Hey, ngaba nebukhuni ngifika esikolweni because bengayathi nale computer kahle. Mina sekufuna uyisebenzise as a tool ukuthi uyakhicida. Mina safunza lo yini lento, yabona, sokola kakhulu. So I had to spend busuku ngizama ukuthi orienta kahle ukuthi kwenteka kanjani lokhu, kuthola kanjani. Bantu babhale ama assignments bayahamba, wena ubusy usafunza ukuthi kuhamba kanjani. However, ngaba ngcono nami nase ngicathanisa nalomunye. Kwakuna help desk. Kulo help desk nase ukhiyekile uyashaya, usina ushayako bakuside, oh, yenta nje, yenta kanje, yenta kanje. But now utawuba ne-pride, ungashayi ulaze kuyokusa ungakatholi lutho. So this one ke uyashaya, nakashayako ke bayaphendula ngale, "Hey, can we help you?" Uthi ke lona, "Hey, my cup holder is no longer working." Uthi ke lona ngale, "Cup holder? What cup holder?" Anzi uyabona, upressa icomputer kuphume lokhu, ufake i-CD, upresse lokho kubuyele ifunze CD. Wapressa yena wathi, "Hawu, cup holder." Thatha inkomsho wabeka edulo, wasebenza, wasebenza. Nasase uthi uyakuvala, kusavali. "My cup holder is no longer working." Uphula into lebengamsida ngani ngekungathi. Kunjalo kungadi, bathandekayo, kwenta umuntu nalonako lokungakusida vadla vadla sekuphukile. Hawu, sekuphuke njalo? Yebo, sekuphukile, ngeke kusakusida ngalutho. Kungadi kuyinkinga. Why am I saying this? Ngizama kwenta sithombe nasi ngifuna usibone. Allow me ukuthi ngikhulume ngoba ngibekisa ngetintfo lotatibona. Ngisemsebentini, uthi lomunye babe lekubo abechamuka eTanzania, unemzala wakhe, isihlobo sakhe. Sithenga imoto, nasithenga le moto sekufuna ukuthi ngathi iba ne developer inkinga somewhat. Uthi, "If I take my car to labantu labadiko but angicharge so much money, I can do this thing myself." Base kayivela athatha ipanela takhe, ipanela unato bo 14, bo 21, bo 17, achacha chacha chacha, abeke phansi. Athi angabeka phansi alungilungise, usowuvile ukuthi inkinga ingakuphi. Athenga la kuthenga kwakufake, nasafasa le njini, fasa fasa fasa, kusala amabhawudi ngaphandle. Hawu, sele amabhawudi ngaphandle nyalo, kwenteka kanjani? But yonke le nto mos ngiyifase ikahle, inkinga ikuphi? Athi ase ngishaya SK, shaya SK, iduma imoto. Athi, "Hayi, badlala ngazi laba, basirobha man. They sell us things that we don't need. Buka nje lokhu mabhawudi, lokhu akusasebentanga." Ayishaye vuvula imoto ihambe, ayivuvula imoto iphinze ibuye. Athi uthi uyayithatha imoto iyahamba imoto, ngci, seyifile. Abese uyajubela, athi, "Ngiyadendela." Uthi Jesu, "Hey, ngibona nibusy, niyasebenta, niphishekile, nikhandlekile, but hey, uyathi kuthini, kude impumelelo. Until you come and learn from me, ngeke ube nayo impumelelo. Come and learn." Kungabukeka ngathi kuyinto le lengumdlalo kuspenda isikhathi ekufundzeni. Inkosi iyati. Yebazalwane, tsaneni mzalwane. La lencwadi ya Mateyu nayibhalwa ibhalelwa kakhulu specifically the Jews. Kulama gospel, ma synoptics. Leli specifically lemaJuda. Libhalwa to prove to them that Jesus the Christ is the Messiah promised. But these guys babe nemthetho bayifunza but when afika Jesu they could not recognize him bamlahla. Kunebapristi, kunaborabi, kunema-scribes, kunebafarisi, tati temthetho waMoses laba behlala babogobela. They are living every day studying the law, bafunza lo mthetho. Uthi ke Jesu na into lekhulumako le ntabe seniya ngicela ungifundzele ke make kulo Mateyu 23 verse 1 to 4. I want you to see something from there. Uzikwente kanjani ngendzaba yokuthwala imithwalo? Fundza manje. Jesu wakhuluma eticunjini tebantu nakubafundzi bakhe wathi. Ukhuluma ke Jesu ecumbini tebantu, ukhuluma Jesu nakubafundi bakhe lombala. Utsini ke Jesu? Tati temtsetfo nebaFarisi bahleti esihlalweni saMosi. Bamba. Bafundzisa umtsetfo. Bamba laba lakhuluma ngabo, tati temtsetfo nebafarisi, uthi bahleti esitulweni saMose. Where is the chair? Nasi, cela ungibekele, ngeke ngisithinze mina lapho, ngihlale nje. Uthi bahleti esitulweni saMose, angithi bendani labahleli khona? Bafundzisa umtsetfo. Bafundisa umthetho. Cubeka make. Ngako ke kwenteni konke labanitshela kona nikugcine. Ham awumeke lapho. Because of their position, Moses was the man uNkulunkulu lamniketa umthetho, angithi bangenile bayatati temthetho ke leti, bahleti lesihlalo saMose. Uthi bayafundzisa umthetho. Because of their position labahleti khona, lokhu labakukhulumako yenta njani? Kwenteni. Thatheni nikwente. Labathi ku-observeni, yenta njani? Observe. Asesichubeke nabonke. Kodwa ningenti njengemisebenti yabo. Ah, ah, lo muntu lose officeini lo ufundisa lo mthetho uyakhuluma, kuthathe la akukhulumako ukwente ukugcine, kepha uthini Jesu? Lalaba kwentako enta njani na? Ningakwenti. Ningakwenti. Point of departure, khohlwa khwesha kubo. Cedzela make. Ngobe bayakhuluma bangabe basenda. Babopha imitfwalo lesindzako Ha? bayibeke emahlombe alabanye bantu. Ha. Kepha bona abafuni kuyifukula ngisho nangemuno wabo. Yivale make, sesitawufundza evikini lelidako. Uthi bayakhuluma simate bacedze kukhuluma nase bahamba bathi, "Ye maja, sibheke north, eningizimu," ekuthiwa ngoba enyakatho. Bathi nabesuka babheke empumalanga. Lo uthi lesibheke lena ke. Uthi ke Jesu, that is why when they speak, they speak kuleli office lalaba kushoko kwendeni. Don't look at them, because naningahamba nabo ndawuduka. Ningabalandzela. Uyathi kungcono kube kuthiwa wagcina lapho Jesu. Uthi, "No, no, no, akusiko njalo." Bayakhuluma bangenti. Two, babopha inyanza imthwalo lomkhulu ongezukuphasa insumansumane, bayithathe bayithi lui etikwakho, bese bona ngeke bayifukule nangemuno wabo, bakuyekele uyashisha uyahamba. Bahleli bonkunkela, bahleli esihlulweni saMose, funa ngabe basita abantu bahambe naNkulunkulu. Babona labantu bathwele imithwalo ematima bayahamba. Le mthwalo babeyithwele, it was religious loads, ichamuka from people labahleli esihlalweni esikahle, bathwesa abantu imithwalo labona bengeke bayithwale. Usisimbe nemthwalo wena uhleti nakakwendlela kwendako. Uthi ke Jesu, "Therefore don't look at what they are doing. Do what they are telling you." Ningakwenti. Bayekeleni. Imithwalo ye religion, religion can become a burden. It can become a burden. I-religion ifundisa umuntu ukuperforma kuthi nangiye esontweni njengaloya besinaye le ngakithi abesinakagcoke libhantshi lenkonzo ingilosi umphoce as long as agcoke lelijazi lenkonzo ngeke akuthinze but boy nase yaphumile inkonzo akhiphe lelijazi lenkonzo alibeka phansi ngizamfuna umkhombisa abantu seyiphumile ke religion lo muntu loyo ngiyakutshela utawuhamba abe ngumuntu na usuyambuka wena uze yabona uyibambile siyanaye usihamba kahle nayo kanti uyishaya eceleni ngulabantu lathi ufika ezulwini usuyababuka ungababoni because bebegcoke isikhumba semvu yimpisi impisi le nto yokukholwa ayikho la ngekhathi kuye uyembethe because uyaperforma ufuna abantu bambone ukuthi nalona naye uyakholwa uthi Jesu hayi ngiyabona nithwele imithwalo bantu bakithi bafarisi nebabhali banithwese imithwalo lemikhulu lebehlulako bona. I can see you are struggling, you are trying. I can see you are weary, so udziniwe. I want to give you rest, therefore come to me. Nawufika kimi mina nangikufundzisa ngeke ngente njengabo, because bayakhuluma bangenti. Libhayibheli lithi ngaJesu, of all the things that he began first to do and to teach, yena waqale wenda wase uyafundzisa. He is qualified to say come to me, because when you come to me ndasinangihamba le nto lengikhulumako ngilele ngiyendako. You can follow me, come to me. Utawukopa ke manje ukuthi ngihamba njani mina lele ngikukhulumako uyakubona nikuyendeka na. That is why inkosi ithi wota kimi utofunza kimi. Inkosi ayikhulumi ukuthi wota utokhala, wota utolila, because abanye bayathanza bese badzinza sililo bayakhala. Ungakhala busuku bonke, ukhala imini yonke, na ucedza kukhala the struggle continues until you learn. Kunababe le struggle lesi asigcinanga la ngebafarisi neba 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 nema scribes. Kunababe lobhala incwadi ngema God's generals Liadon, uthi uma khuluma ngema God's generals afake ekhatsi bo John Wycliffe, bo John Hughes, bo Martin Luther and others. Uthi kwasi ngesikhathi se ku history yelibandla kwefika isikhathi lapho khona kungathi kuba mnyama ebandleni. Bafundisi, babishopi, bopapa, they were the only people labane Bible. Kungibo kuphela bathatha iBhayibheli balifunzele bantu. So bantu were dependent upon these guys. But lo mlando uthi these guys babefute bafana nanabo, bahlede ofisini, but lokhu labakhulumako abakwendi. They were benefiting, reaping kulabantu kule mthwalo ababathwesa yona, because wena uthola imithwalo kuthiwe kuze kuthi ukhulule uthole relief, come utothola ipenitence, utobhadala ukhiphe imali kuze tono takho tawuthethelelwa. Hayi, bayikhiphe abantu imali, bayifake abantu imali, babe rich, lisonto libe rich. Umuntu uyakhukhumba uthwele imithwalo. Inkosi naye basiyabuka yathi kuthini, I carried this burden for these people, they are still carrying the Lord. One of these men, Martin Luther, uthi the spirit of religion can be burdensome. That is why I want to speak about this spirit. Bese sengiyawela ukuthi sithwele miphi imithwalo. Every form nale imithwalo libukeka religious, Jesu akayifuni. Jesu akafuni abantu baphile under the yoke of religion. Ufuna baphile under freedom, because uthula imithwalo ngilokho. Lo Martin Luther uthi asesemncane abe nenkinga ye peace, uthi he doesn't have peace. So uvile bayakhuluma uthi umuntu une problem. He wanted his way to salvation. Uthi ndawungena kanjani salvation? Wase uthi nakabuka waba inspired by one monk. I-monk ngilabantu labathi mine naNkulunkulu kuphela. Angithi ngiya enkonzweni ngiyesontweni ngihlala kumonastery ngingakhwesha ekhaya ngishiya impilo nje lenya ngikhona ukungena khona mina ngiyawufuna ukuchuba umsebenzi kaNkulunkulu nako ama monks. Uthi ke kunendoda leyam inspireisha igama lakho kuthiwa nguWilliam wase Anhalt. Allow me to quote, ngifuna ukunikhombisa i-religion siyenda njani. Uthi ke Martin Luther, ngemehlo ami, with my own eyes I saw him. Usho lo lam inspiration. I was 14 years old, bengina 14 weminyaka, ngambona athwele inkuzuma yelisaka like a donkey, carrying a sack like a donkey. Uthi nangimbuka ngambona asaphephethela. Uphephetheliswa yini? Abe faster, abambe ama virgins. Uthi abebukeka ngathi ngusipoko mathambo, umbona savele ngenhloko. Na umbukako la kuhambeni kwakhe so thin, ubona emathambo wathi ungabala netimbambo kube kuthiwa bengakhumula. Uthi uma uyibuka lempilo, because that is what was being taught, kuthi ukuze ukuthi utoba ne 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 salvation, this is the way you need to go. Uthi ke no one could look at this man and never feel ashamed of your own life. Kuthi mina ngingaka ngaka kunebantu labaphokophele bafuna uNkulunkulu. Wase uyajoyina uba imonki yena ke, waba sebaba wakhe ufuna ukuthi angabi imonki, bacabana vele, wagcina ahambile wawuba imonki. Uthi ke nathi tindu lengatenta ngaba committed to this following things. One, uthi I committed my life to scant diet. Uthi ngazila nakhona umuntu obezila ngimi. Ku-wrong yini kuzila? Not necessarily. But nawufunza Isaiah, uthi uNkulunkulu, is this the fast that I've chosen? Sometimes you can fast kube wrong. Uthi ngangena impilo le nje fasting. Uthi ke ngase ngigcoka rough clothing, timpahla kwaba ngama-tatters. Because omunye uthi ingoma ithi noma ngigcoka amanikiniki ikhona ingubo emhlophe cwa icolekile ngizoyembatha. Akhohlwe ukuthi leti mpahla the closest igcwati ezulwini athi ngena sala la emhlabeni. So utagcoka amanikiniki ngala khanze ukuthi nangala usakhona ukungena. Rough clothing. Uthi ke vigils by night, ngigcotshwe khona emthandazweni busuku bonke. Uthi ekuseni nangiphuma emthandazweni ngiyasebenza, labor by day. Kuba nemisebenzi emihle lengiyentayo, abantu ongibona abantu, hey, lona ukhuthele enkonzweni vele akapheli kanjani, uyasebenza uyasebenza. Uthi ngangigcotshwe khona, this is what I was doing. Uthi ke mortification of the flesh, ngithi ngiganzale nyama. Uthi buphofu buphuya, hayi baba umngane nami lo bengingenankinga nalokho. Reproach of poverty, ukuthi umuntu abanjani uyahleka wena, mina nginankinga. Poverty, the shame of begging, lokuphatha ibhawuli, ngiyacela Nkosi yami ngicela. Uthi hayi ngendlula ke kuloko, uthi ngingasanankinga, uthi but awuthini abantu uthi ngiyacela kanjani. Uthi ngefika lapho, uthi I did all this. Uthi nangicetha the spirit of religion sathi even that is not enough. Oh. I was inspired, ngiyimonki ngenta lokho, kune void, that is not enough. Uthi ke he doubled his effort, ngoba lo moya wawufika bese uyamcinzetela, uthi usehluleke phela wena, you can't, usehluleke. Wasuba oppressed emoyeni, wasuba depressed, wangena phansi. Uthi ke wathi ngeke ngiyekele, wathi ngawenta ngadabula ama efforts ami. Uthi ke ngitawulandzela yonke imithetho lekhona lebhaliwe, every rule ngifuna kulandzela yona nema guidelines. I was going to bombard heaven. Uthi this is what he did, bombarding heaven ngimsebenzi. Wasebenza wasebenza wasebenza. Uthi I slept few hours, I fasted more, I spent more time in confessions. At one time bathi wahlala phasi wayovuma tono kumpriest, waze lo mpriest wadzinwa naye say wasosigcinile wena. Bathi waspend about 6 hours, 7 hours ku confession. Wagcina lo mpriest athi asawusiyekele man. Sowucedzile hamba. Wathi nani wangisakacedzi. Because athi ufuna kuthulula konke. He returned waya kumonastery lapho kwakunelibhayibheli khona. Kuthiwa libhayibheli belikhungwa ngeliketango lihlala lalingafundwa kanjalo libhayibheli. Asuke ke nahamba ayofunda libhayibheli. Uthi I was so much committed ngifunze libhayibheli, hayi mhlambe lokhu tangisida. Uthi only to find the Bible was talking to me only about holiness I couldn't attain. Ngalahleka kakhulu ke nyalo. Nangiyelifunza likhuluma ngebungcwele lengehluleka bo because these things keep coming to me. Bengicabanga ukuthi nangenta konke lokhu ngitawube sengiyanyomuka sengiphila lenye impilo. Uthi kwambulala kakhulu ke lokho. The Bible spoke to him only of holiness he couldn't attain. So uthi ke finding no relief, wase ufamba uya endlini yakho uyativalela. For 7 weeks he hardly slept. 7 weeks hardly slept. For 4 days eating no food, drinking no water. Bathi nasebamuva asakhuluma. But onconcosa lahlala khona. When they were knocking he wouldn't respond, angabavuleli. Then eventually they broke down the door. Bamkhanza lele phasi. Umuntu soyafa. Ubulawa yini? Spirit of religion. Sisi nasikubambe sakufofobetela. Sikutshele something. Ukholwe ngiyo, ukholwe ngemanga. Sikubambe sikuvalele koneni. You will keep on doing religion. Uthi Jesu, hey, come to me. I can see people who are under the spirit of religion. They are doing things that are right, but then we religion. But it's more than religion. Lakhuluma ngayo Jesu, ukhuluma ngenkululeko. Bathi nasebamsitile egcineni asakhulumela yena, uthi later he said, I was indeed a pious monk. Continuing, if ever a monk could obtain heaven by his monkish works, I should certainly have been entitled to it. If I had continued longer, I should have carried myself, my mortification, even unto death, by means of watchings, prayer, reading, and labors. Uthi kube ngachubechubeka, bengitakufa solo ngilindzile, ngithandaza ngama virgils, ngizila kudla, ngemisebenzi. Kungako Jesu uletha lesimemo ke. Uthi I can see people, they are trying, they are laboring, they have burdens, they can't by themselves free themselves. Uthi come to me. When you respond to my calling, I am going to give ndakuniketa kuphumula. Usho njalo Jesu, buyani kimi ndakuniketa kuphumula. Sono umuntu uyasethwala. Lolokwendile ungabonwa ngumuntu usemakoneni. It will weigh heavy on your soul. Kunebantu lababulelela abanye bangadiwa ngumuntu. Kwamudla, kwamudla, kwamudla bathi nasatakufa bese uyahema. Ngive bathi nalala abaloyako. Bathi nasebatavuka bese bayahema. Bese bachaza bonke nalo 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 because it's heavy on the soul. It's heavy. You can't run away from it. Iwari, which when it lingers, ichubeka, ibanga stress. Stress emtimbeni sishintsha the biology emtimbeni wakho utikhanze kunekufa nekugula. Lokubitwa yini yiwari, umthwalo lowethwele. Kube netifo emtimbeni sometimes kube nema demonic oppression, demonic attacks. Uthi uyolala umuntu ase angikhoni nekulala, baze bakutshelela abanye bathathe namaBhayibheli bawafake phasi emcamelo, ngeke ukusite ngalutho. Kunemthwalo. Uthi Jesu uma ngabe ukhona lo njalo, lo uva ukuthi wethwele emtimbeni, wethwele emoyeni, wethwele emphefumulweni, uthi invitation, come to me. All you need to do, come. When you come to me, nawuta kimi, I will give you rest. Indzawo ye-exchange tintfo leyo nawufika kuJesu. You exchange. Awedami kuba good boy, good girl bese uyakuye. Uta unje. Kwakunengoma bese ihlabelele. Ngeza kuJesu angimanikiniki angesabanga ukusinikela ngoba uJesu akaze angibuze lutho wavele wangithabatha ngomsa wakhe. We come just as we are. Kuyawubona yena, kufuna yena. When others are looking for the good, uthi ngifuna naba labanje because ngitele bona. I want to give you rest. Mntwana sekhaya, ungalebharishi under a heavy load. Jesu avule tandla takhe, come, buya, ndakuniketa kuphumula. Usho njalo. Hence the invitation ke leshiwo inkosi, the first part of the verse. Uthi ke come, ngitafike ngikwethule. Come, I will give you rest. Igama lenkosi malibongwe. Ndawuma namhla kuleli gama la rest bese siyachubeka evikini letako ngalokufunza, because I'm doing introduction for where we are going. Kuphumula yini kuphumula? Rest yi relief kule burden. Nawuthwele umthwalo, niyasathi isitori sobafundisi libe beshumayela ngaso. Kusi lo gogo ngathi bokwashola sikulo gogo bamnika ilift athwele lo mthwalo wakhe, wangena emotweni, wasinangena emotweni wahlala phasi, nasahleli phasi umthwalo wakhe solo usenhloko. Nawusenhloko umthwalo usike lo mnike lift, hayi gogo phela sengunike lift, beka phasi umthwalo. Uthi hayi lo muntu omdala, cha phela ngeke ngikhona mntwanami, so lifte mina bize ngikwethwesa nomthwalo wami. Ngcono mane ngithethwale lo mthwalo wami, mane kumane uthwale mina wena. Uyakubona mos lokho kubuhlungu ukuthi inkosi yasezulwini ithi isethule imithwalo kube nemuntu lotethwaleleka kakhe imithwalo, because burdens are lifted at Calvary. Kusho le ngoma, burdens are lifted at Calvary, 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 burdens are lifted at Calvary, Jesus is so very near. Imithwalo yonke iyethulwa eCalvary, iyethulwa imithwalo. Ufike Jesu wathi hey boyethwele kamatima, ngiyakubona uyasindwa. Wafika kimi ukucala athathe lo mthwalo awubeke phasi, athi phasi umthwalo, uthi lapho sengafa. I can imagine the smile on the father's face when umthwalo ususiwe kumuntu. But that is a beginning, the first of the step. That's the first of the step. Thola kuphumula. In the ordinary life, now uthola kuphumula usuke wendani, usuke utothola imandla lamasha, is recharging. You recharge nawuphumula. Lokhu bokubona singumcansa kakhulu, sohamba ngazi ukuthi so uhamba ngathi sohamba ngathi, once waphumula strength comes back. You say now usuphakamise amehlo, yeah, I can do this thing. So if you can do this thing, what do you do? So you move again, so yaphambili. Kanti bofuna kuneka lithawula, kuphumula kukuniketa lithuba leku-assessa, reassess the situation. Usunga-reassessa the situation and re-strategize, sengidawuphuma ngibheke phi ke nyalo. Nawubona ukuthi lolo bowukwenta ngathi akukusidi, change the gear, faka lelinye ligiya kuthi locetha. Mhlawumbe akusahambeki kuya le, sekufuna ngigege, ngithi ngiyabekisa, mhlawumbe la ngifike khona akusahanyukeki, ngibese ngida ngespeed lesincane, kumbe kufuna ngibuyele emuva lalaba basigibela mdorotoro. Ube sawuda ngemomentum, uthi kuleli gcuma leli nangite ngemomentum ndalishaya man, bese ufike u phakame, uyawela, uyaphambili. You re-strategize. Uthi Jesu, I want to change your course. You have been going this direction for so long, such that you don't see ukuthi yini lesebenza, yini lengasebenzi. But now ufika kimi, utathola lithuba lekuhlala phasi uriassesse, ngikunikete amacebo lamasha and take another route. Letakufikisa ufuna ufike khona. You re-strategize, you refresh, you re-energize. The law of first mention is important. Nasi humusha iBhayibheli. uNkulunkulu wasebenza 6 days and he did what? He rested on the 7th day, setting us an example. Wase uthi ke nani hambani nisebenze bese nenda njani? Seniyaphumula. Washaya waya waya sophumula esiporweni. You need to learn that, because if singakakufunzi lokho sitawucabanga ukuthi sesingcono kunaNkulunkulu. Ngeke ube ngcono kunaNkulunkulu. The moment uphuma kuloko kusho uNkulunkulu sowulahlekile, utawusindwa. You must rest. Kuyafuneka ukuphumula. God has given us 24 hours. You can't use all 24 hours working. You are going to burn out. You need time to work. You need time to rest. Ulale. You need time to recreate. Uenjoy impilo. Ngeke uNkulunkulu akwendele lokho. Utawentiwa nguwe. Nase ufundzile. Setha isikhathi sakho. Nakufuna usube nesikhathi sekujabula, entertainment, lokhu kahle, entertain. Urelax. Ngeke kwentiwe uNkulunkulu, utawentiwa nguwe. Nakufuna uphumule ulale, uto recharge, lala uto recharge. Nakufuna usebenze ungavilaphi, sebenza. Singente ke nako lowasho umfundisi. Lalaba phumula basangaqali nekusebenza, sebathenini. Singakwenti ke lokho. Sebenza kuqala bese uyaphumula. Ndawuvala ngana ngeHebrews. Ngicela kuma nginganitsheli nginamvula uma nanimvula ndabe seseniya thatha isikhathi eside. Let me just tell you tinhlavu letikhona kumaHebheru. I will tell you the chapter and the verse later. Hebheru uthi kumiselwe kunesethembiso sekungena ekuphumuleni kwaNkulunkulu. A promise remains to of entering into his rest. Uyongena ekuphumuleni kwaNkulunkulu. Leli Bhayibheli likuveta lokhu as his, le King James capital letter H, kusho ukuthi lokuphumula lokhu ngulokhu kwaNkulunkulu. Umiselwe uba singene khona. Uthi kwesibili, let us therefore fear lest any of us seem to come short of it. Asesale sihlale ngokwesaba. Funa le rest ungakhona ingena kuyo. Why? Impendulo ithi le gospel letindzaba letimnandzi letishunyayelwe kithi, the audience yaPaul, the audience namhla ebandleni. The good news was preached to baka Israel. The same message was preached. But lithi ayizange ibaprofithe ngalutho bona, because behluleka ukuthatha le message bayihlanganise bayimatanise nekukholwa. Yendlula ngetulu. Isermon lemnanzi ayimsiti umuntu. Noma ingaba beautiful kanjani, noma ingalethwa ngumuntu lo ligagu kangakanani, lo motivational kangakanani, iyendlula ithi ufune uyigrabhe and mix it with faith. Wenda njalo, that is what is going to help me. Lotawusita mina kusite wena. Thatha lo mlayeto uhlanganise nekukholwa. Ungabuki your spouse, ungabuki abantu bakho, ungabuki batali bakho, tibuke wena. It is you. Lokutawenda kutawuthuthuka wena, akuthuthuki lo spouse sakho nebantu bakho. Kwami nangenta kanjalo. Kuthiwa ke those who believe, labakholwako bayawungena ekuphumuleni. Njengalokhu naNkulunkulu waphumula kuyo yonke imisebenzi yakhe ngelisuku lesikhombisa. Bese lo mbhalo uyangimangalisa, bese uthi ke but leli verse bese lithi uNkulunkulu wafunga. So I saw in my wrath, kusho uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ngiyafunga in my wrath, ngeke bangene ekuphumuleni kwami. Bobani laba ngathi ngeke bangene ekuphumuleni kwami? Uthi the disobedient, uthi ngivala umnyango lomkhulu. Once wa disobey, khohlwa, no chance of you getting into rest. So the struggle will continue. Sine example eBhayibhelini, nabaphuma eGibhithe baya kupromised land, ba zange bamkholwa labanye uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu, "Nina nonke la ngeke ningene eCanaan, niyawufela ehlane." They had to walk and walk ehlane 40 years, yaze leyo generation yaphela. Wathi uNkulunkulu, "Nasengifungile ngithi ngeke ungene, ngeke ungene," because ukungena khona kuyi ngokuthi kunjani, usime ekutheni, do you obey? When God says come and you don't want to come, uthi uNkulunkulu ngeke ungene. When God says come and learn and you don't want to come and learn, uthi uNkulunkulu ngeke ungene. Kusimple. The people lase ba-enjoy the fruits, ngiyabekisa, of financial breakthroughs, of kuphila impilo lenjani lenjani lenjani, kukhona liqiniso labalibonile, bafunza, balibona, base bangalibona, balihlanganisa nabo, kwangabi i-pie in the sky. Wathi lo muntu la kimi ke, kusho ukuthini lokhu? How can I change my situation? Wathi angenda njalo, wathi uNkulunkulu ngigcotshwe khona, because uNkulunkulu uhlonipha live lakhe. Kwaze kushintsha simo. Wacabana naNkulunkulu, usenkingeni. Kunelija besinalo enyuvesi, bayamathi labanye kuba mabunza, besinayo la alliance thela thela emankayane, kushona malume wakhe. Nakushona malume wakhe, kuyabekwa lithende ke. Nakubekwa leli thende, kufuneka kube nenkonzo, angithi? Hey, kwafika umoya lomkhulu, ezihushe hushe semoya, sathatha leli thende salibeka eceleni. Uthi ke nasayicoca, uthi, "Ya, my uncle babecabene kakhulu naNkulunkulu. uNkulunkulu waze wala kusho ukuthi kube nemlinzelo nakayongcwatshwa." Leli lingakholwa aliphila lempilo leyo nje, uze, "Cha, cha, bebecabene kakhulu naNkulunkulu." Ngayihleka lento, ngayibamba, because uNkulunkulu asakhulumile ukuthi ngeke ungene, it doesn't matter who lo ngakuzamela kude, lo ngakuzamela, ngeke ungene. Wathi laba ngeke bangene, bafele ehlane. Kwabanjalo baka-Israyeli, balimukela leli le message lemnanzi, message indaba letimnanzi, bangayihlanganisi nokukholwa, badisobeya. They never enjoyed the rest. Ngeke si-escape nathi. Our only way of escape is to quickly agree with God on his terms. When the light shines, kubaleka bumnyama, kube bete ishadow. Once wabethe ishadow, Sathana akakhona ukuhlala, because Sathana usobethe ebumnyameni. Kwaba nobumnyama, kuba mnje khona. The biggest load people are carrying, we are carrying, is the load of ignorance. That is our load we are carrying. Ignorance i costly, iyasinza umuntu lo ngadi. I'm telling you, utawundathinta umangale uthi, "Hey, lo muntu kulula kangaka kunjena, kwentiwa yini, kwentiwa yini?" Once kwanto eshuka lipage, kwavuleka, wabona, siyathi man, ngasi lento ilula kangaka. You have the key. The sermon lesikhuluma ngayo is the master key to a life of freedom, learning from Christ. Uma besingathi kufunza kuJesu, umfundisi last week uthi the entire Bible, leli Bible leli, from Genesis to Revelation, lichukethe i-message ne-theme li-reveala bani? Li-reveala Jesu. That's what it is. Uthi ke, "Come learn of me." As we go into the Bible, we go with that frame of mind. We want to learn from him. We learn of him. I tell you, once the entrance of the word shines, kwangena kukhanya kwaleli livi laNkulunkulu, lembuleka kithi, lembulwa kithi, umnyama buyahamba. Sathane uyathutha, uthi, "Hey, sebangibonile," because uthrive ebumnyameni. Kwababethe i-education, kwabethe i-knowledge, ulahlekile. Second Peter usho njalo, uthi Second Peter, uNkulunkulu has given us everything we need for life and godliness through the knowledge. How do you acquire knowledge? You must learn. You can never get it without learning. Learning is important, but learning has been downgraded. Kungazi ku inconvenient. I want something ndofika wena lapha masinyane nje, as if you are waving a magic wand, kuthi masinyane masinyane, nyoni yami, nyoni yami, ontsha kuthi ntsha sivilaphe. Uthi uNkulunkulu, it never going to happen. Once wangafuni kufunza, I saw on my wrath, you will never enter the rest. It can't, ngeke atiphikise. Live like forever is engraved, not one dot letakuwa. The sooner we go back kuNkulunkulu, the better for us. Lithi ke iBhayibheli, therefore today, if you hear his voice, do not harden your hearts. Namuhla nawusaliva live lakho, ungayiqinisi inhlitiyo yakho, unkonkoshele kuyo, ngoba iBhayibheli lithi kusasele isikhathi sekuphumula sebantwana bakaNkulunkulu. But lithi lo saphumulile, so cedzile, has ceased from his works, even as God ceased from his works. Uthi ke lamavesi ekugcina, let us be diligent to enter into that rest. Asikhuthale kungena kulokuphumula. I want to announce to the church this morning, namuhla, the way to rest is through learning from Jesus. If we sidebesela kufunza kuJesu, sikhetha umgwaco we-struggle. But if we turn to Christ, sitofunza kuye, kancane kancane kuyakhweshuka letinto, tiyesuka, tiyesuka, tiyesuka. Sithi mefu ucala kancane njengemntwana, ngase uyacacabuka. As you go, continue your feet, you find your feet like a deer. You are sure footed noma sohamba ematsheni manje, uhamba ubalance, soyagijima, soyaflya. That is what rest means. That is what freedom means, so that you will go and gain your maximum speed without wesaba ukuthi ngahle ngiwe, ngahle ngiwe. Lokho kwenteka kuphela through kufunza kuJesu. Cela libandla lisukume, sesithandaza. Kule introduction yethu, siyawucedzela lendzaba evikini lelitako. Come and learn from me.